Nwng Ingraji, Hindi, Bangla, jatre botre language swrwngdi. Swrwngna bo aswk kwlaiya, talent bo nango. Phiyaba swrwngmani bisingo first priority hwnkhe chini amani kokno chwng tongnani nangnai. Je chini tradition no chwng important ma rwnai, ma rwnai. Tini ang chini borok mano je MLA bai ma salaikha, bai omo se chini Debbarma jwkni real riginai chamathwi. Bo je tini kan phaimani. Riginai sada tongo. Kosom palni riginai, kwchak palni riginai hin tongo. Phiyaba omo hwnkhe ani nanani ang tini muitu mankha. Ani nana belai kheno bwthai kwrwng. Para chukti ani nana nogo phaio ang cherai phuru nukmani. Ri kari bangmani, ri kari bangmani motha motha ekdom. Ri kari bangmani. A ri kari bai nanani kunu lekha pora kwrwi. Bo just sorbo soria mano signature ridrwmo Bangla bai. Phiyaba bo aswk talented. Bini riginai bwthai bangmani, rwngmani para chukti basi kotor hwnkhe bini nogo mang kuplung. Tangwi hwnkhe ri kari aske bango motha motha bo thwimani yagulo phano chwng bini bukungo narwk tano. Tang hwnkhe o ri kari rokno chwng future o tonwi chwng phwrwngthai tongo. Abo chini tradition chini rich. Chwng agogwi rong bai chwng chini rino kanya. Chwng chini je chini bwthaino chwngno sai chwng kano. Naidi chwng bwswk khe chwng soibbo jat. Kwbangma borok chwngno upojati jongoli pahari hinwi bengaio na. Chwng agini simino norok le tabuk science bai kubului swrwngwi se norok tabuk oro jaga sokphaio. Chwng le agi o science rok phaiya saino chini chuchu borachi rok le borok sal naisikhe dibor kheken sai rwo. Hai doba? Sal naisikhe borok dibor kheken sai rwo. Riginai bwthai ni tai karon nango. Ang tini ani skin color somu chumu, ang ani sak kormo, ang sak kosom khe ang bo color bai khapinai, abo se chwng sio. Hai doba? Ang sak kosom khe, ang riginai sada bai khapinai. Ang sak kisa kormo khe, ang kormo pali bai khapinai. Chwng saiman ble, hwnkhe omo hai sobbo jati duniya to tong. Haino ble, ang bo chwng nature bai tongnai. Gan rok bo chwng khnadi. Chini traditional rwchapmung rok. Rwchapmung se bwswk time rwchapmung tong. Waying khiliwi, muthukang khe je le, le, le. Jesebang thura muji engdi mirik tongdi. O wayingo rohori khe mukti selai thang. Tang hwnkhe ang muitu tongo. Ani dara bai kini chwng twins hai. Ani dara bai chwng 1.5 years phelaio. Phiyaba chwngno ekdom twins hai khe chwngno pusio. Chwngno ani nana, ani baba chwng jani jani duty thabai hwnkhe waying chekhe bai muthugo. Jesebang mirigwi thwng tongdi, ha dal bai bodol bai khe thwng tongdi, jephru tukuri musri waying rokri nanani o le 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 hima khna hwnkhe no muktwi liksa lai thung. Naidi, chini a rwchapmungo jadu tongo. Tei chwng maini kapmani, jephru chwng tera tiri wngthung, tera din wngthung, buisunu mai khlai wngthung, chwng jephru mai khlai rio, jesebang jaiti gusti wngthung, jephru chwng o jadu kole, o jaduni o kapmani khna kha no, maini kapma khna kha no, muktwi phuri phuri klai ma thango. O rwchapmungo tino jadu tongo. Omo hai kunu jaga no rutugwi man glak hai se. Aswk jat chwng. Jemon, chini jadu kolija rwchapmung uttor agini, dokhin agini hinwi supply phailio. Chwng tabuk classical swrwngo. Chwng tabuk tamo hwnkhe, chwng tabuk classical swrwngo, Hindustani hinwi swrwnglaio. Tei chwng Carnatic music hinwi swrwnglaio. Phiyaba aro jodi cherwi naikha hwnkhe, a kokno ang bar bar ma sao, Brindabani Sarang hinwi a jaga tongo. A jagao chwng chini jadu le o tune no aro mannai. Naidi chwng bwswk, agini simi chwng kwrwng, chwng phwrwngjagwi rwmani ya. Abono baksa baksa borok sao. Chwng rwchapma hamjaknai borok, mwchangma hamjaknai borok, chwng belai kheno kha kaham Tiprasarok, belai kheno kha suwai suwai. Chini culture belai kheno rich hai se. Chwng borokno aswk respect bo rwna rwngo okra rokno. Chini nana song jaiti busti rok bono chamai chwng berna phaima nukha hwnkhe nogo habya san se twi luta bai khlai titi khlai. Chamai chwng dara bwswk yak sui nogo habdi. Bwswk respect jinis tong. Tabuk chwng oborok nukya. Chwng hangrai rok wngkha hwnkhe, porob wngkha hwnkhe chwng okra chakrano khulumwi dupsoi khuluma pore se chwng jekunu bohogo mai dao. Bwswk respect jinis tong naidi. O respect rokno chwng kunu jaga boyo bo maya. Chwng agini simo chwng nature bai kubului chwng swrwngwi phaio. Abono chwng tradition. Chwng tini, chini ang jephru college o tongo, ang aphuru South Indian traditional nugwi chwng khub swrwngthai tongo. Nwng moji Tamil kok madi, moji kok maya. Bongni script bai kokere mokere swijak tongnai. Tarpore se English phainai, tarpore se Hindi phainai, tarpore se kubun language phainai. Nwng moji bujidi, moji bujiya, bujiya hwnkhe nwng buini ma swngnai. Phiyaba chwng Tiprasa ekalo chwng omo hai nukha. Aguli o thangkha hwnkhe Kokborok sana laijijago. Khoroksa ani toisong nogo ang agi bara tongphuru. Bo ago town ya Debbarma. Phiyaba bo Tiprasa bai tongwi kisa kisa Kokborok sana chengkha to ki Kokborok mano bo saya. Sari boli tongo. Tam hini bo mane maklu rok hinkhe chwng Tiprasa rok parani chwng borok nai feelings kisa phaiya deba maklu hima rok hinkhe. Amo se Ang din saja bua hui tongo, ang toisong baranda o bwchaui. Amo se tangoni Tiprasa tamo ri. Oi makulu nok se hoile ano hinso. Bapre. Mane sari buljak, o makulu nok se hoile ano hinso. Mane kintu bo Debbarma se do, bo Kokborok se nogo. O makulu khai Kokborok surno kintu, kintu nok se hoile ano. Na bo Tiprasa, na bo wansa, bo sak se siniliya hai si. Kintu bo sak se khub proud feel khaio je ang Bangla mano. Na, jese phano wngthung. Nwng jese phano wngthung, siti gul jese phano chok chok wngthung, bokurni suna wngya hai si. Tok hano nwng jese phano colour rwdi, bokurni boha wngya hai si. Nwng Tiprajwk ni jese phano sari bul jeans pant kanwi nwng foreigner wngmaya, nwng wanjwk wngmaya. Nwng Tiprasa, Tiprasa tongnai, nini sinimung bai sinimung ahai wngwi sinijaknai, abono chini sinimung kotor wngnai. Chwng jephuru phatar bai thani mwkhang, chwng bung kepher to mokol chikon chikon to chwng joto state tong North East to. Jephuru Rigen Jamatia kansi airport nukha obo ani Tiprasa. Chwng sinimwi kok sai mano bwkha chwng bwswk phan man. Chwng gamsa bor kankhe obo ani Tiprasa. Jeans pant bo jotono kano. He diba? Modern dress bo jotono kano. Phiya bo chini sinimung bwswk kotor. O dress no bwswk naithokjak bui. Din salsa ang toto rickshaw phani thangmani Guwahati airport o khoroksa o chakrajwk phai ano logi logi rwkthar phaio. Bo, "Excuse me sir," hinwi sao. Tamo ang je ang nwng bai kisa kok de sai mano. Sai mano. Ni ani o risa je risa kuphur twijak nugwi bo khub naithokjak. Nwng bo borok mani hinwi swngo. Obo chini tradition ano khoroksa ani bai gift rwmani. Bo naithokjak se ko omo hai ang khub naithokjak phiya ba chini oro paina manya. Bahai khe le manai ba? Obo to chini Tiprasani se. Naidi, obo bwswk chini sinimung kotor. Ya, abono chwng hamjakna nangnai. Kok bo haino. Nwng Ingraji, Hindi, Bangla, jatre botre language swrwngdi. Swrwngna bo aswk kwlaiya, talent bo nango. Phiya bo swrwngmani bisingo first priority hwnkhe chini amani kokno chwng tongnani nangnai. Chini amani kok, Kokborok kok. Bwswk se khwnathok hai se. Chini amani kok tongna nangnai. Je ang English ma khaino je ang duniani jotono educated. Ang Hindi ma khaino duniani joto educated. No. Educated omo se je nini tongmano protect khaina rwngnai, je nini tongmano borom rina rwngnai, je nini tongmano khatina rwngnai, abo se jotoni educated hinjago. MA pass, BA pass, PhD holder hwnkhe no educated hinjakya. Nini doctor degree, PhD degree, doctor, engineer, nok kotor kotor tongkhaino, town no tongkhaino, English Hindi sakhaino educated hinjaya. Educated obo se hinjago, je nini nijini sinimano kotor khe toni mannai. Nijini sinimano buini thani yaphar mannai. Obo se joto educated hinjago. Aboni bagwi tini haino hai, tini World Indigenous Day ni salo, belai kheno sak sakno proud feel khaio, chwng khoroksa Tiprasa, o hani bwsa, chwng kok samo bo aswkno chini kokthai khwnatok, kokthai bwtang bwtang thai chini borok mane sai thangkha, bukung, bukhuk, mane bwslai, bwkha, bwkhwnai, bukung. O kokrok bwswk se khwnatok. Thaibo, thaichuk, thailik, thaktwi. Thai se kulbaiya. Chwng wa cholo bo, kebeng chole, kosomtwi chole. O kokrok da, hwnkhe o kokrok to chwng kaisa jodi kubun language suja thangkhai chini kok belai kheno bolai chanai kok hai se. Aboni bagwi tini chini student specially ang norokno request khaina muchungo, tini je borok mano aswk je kok sai thangmani belai kheno important kok. A kokrokno chwng syllabus kunu jaga syllabus kwrwi. Kebo swinani bo a kokno jukuya. Abo chini nature bai chwng kubuljak, chini culture rich. Aswk je rich culture, obono chwng tini o chini okra chakra chini borok mano aswk phuktwi chwng tini khwnai mamani bagwi ang sak sakno belai kheno kwpal kaham hinwi uansugo. Aswkno situng teibo kwbangma kok sana tongma tini sagraliya, jora mankha ulo salaiyano, tangkhe bisi bwswk lok thangnai bo belai kheno thuna muchungo. Aswkno haino hai jotono chwng rwchapmung mwsamung nailaiphinai, jotono kaham kwrwng tongdi, jotono Happy World Indigenous Day, joto Tiprasa bung bara ayuk logo o hayungo kusung kusung kwplai wngkhe o hayungni bwsai sinijak tongo. Hambai.